Salibonani lonke bathandekayo kuyo yonke imimango esikuyo. Sokujabula ukubana sihlangane namhlanje njalo kusifundo esiqhakathekileyo, isifundo esikhuluma ngokuba lokukholwa. Onguye okhuluma lani ngalesi sikhathi umfundisi uG Mlilo, inxusa engilabo ukubana bazivese. Salibonani bathandekayo, siyathaba ukuhlangana namhlanje kusifundo sanamhlanje. Sithemba siza kubusiseka sifunda sindawonye. Olibingelelayo umfundisi uKhonzile Khumalo. Salibonani izihlobo zami indawana ngendawo. Siyabonga ukuthi sizuze lithuba lokufunda ilizwi likaNkulunkulu. Mina nguMrs Sibonene Mhlanga. Salibonani bathandekayo lapha elikhona. Siyabonga umlimo sesithe wasihlanganisa kusifundo sona lesa lona leliviki. Ibizo lami ngubongani Nkosi Dube. Asicinize sikhulekele. Babethu sekhaya ezulwini siyabonga umusa wakho lothando lwakho ukugcina lokulondolozwa nguwe. Nanti iviki esiliqalayo nansi isifundo umlimo sicela na wena ukhulume phakathi kwethu ngesifundo sona lesi esifisa uNkulunkulu. Bani izimilo zethu azitshintshe esifanele umbuso wakho zamasinyane. Ngawo Jesu siyakhuleka. Amen. Amen. Bonke bathandekayo sesifundweni sesishiyangalombili isifundo sesi-8 esikhuluma ngokuthi ukuba lokukholwa. Indaba eqhakathekile sathi singene phakathi kwayo engileqiniso bona izasincedisa ekuthandabuzeni lasekuzwisiseni indlela esingabudlelwano obuqinileyo labo noNkulunkulu. Sizawukhangela ke indinyana yethu okumele sifunde ngekhanda kodwa zacona siyibale okwamanje. UmaHebrew 11 ivesi elokuqala, iHebrews 11 ivesi elokuqala. Sicela ukubana lesibalele. Ithi lapha ukukholwa ukuba leqiniso lalokhu esikulindeleyo njalo kuqinisekile ngalokho esingakuboniyo. Ukukholwa ukuba leqiniso lokho esinjani esikulindeleyo. Leli vesi bathandekayo nxa sililalele silikhangele lichaza njani ukholo? Lichaza njani ukholo? Nxa ungaba kuhle sitsho nje la ngawethu amazwi bona silizwa lesithi. Ukholo. Alright. Ukholo ngithe ngikhanyela lapha ivesi ngendlela ekubeke ngakhona. Yeah. Isitshela ngento ngokuba lesiqiniseko. Right. Ngezinto ezingakuyenzakala. Alright. Kodwa ezizayenzakala esikholela ukuthi zizayenzakala. Alright. So nxa kubuya kube kithi ebantwini ukubana kambe into thina esizikholwayo silesiqiniseko yini. Alright. Ukuba lesiqiniseko khongubona lapha na kuyi-underlining fact ukuba lokho. Alright. Usukubambile sengane ukuphethe kungekho ezandleni zakho. Ufuna ukuthi Bengifuna ukuthi mina ngizwisise ukuthi ukukholwa yikuthemba uNkulunkulu. Ukuthemba uNkulunkulu. Ukukholwa yikuthatha uNkulunkulu elizwini lakhe. Okay. Khona akuchilo. Khonokho akuchoyo. Right. Sikwamukele ukuthi sikuthembe ukuthi ulamandla okukwenza. Ungathandabuzekanga. Ngafundela ibhuku elikhuluma i-righteousness by faith elithi ukukholwa yikwamukela ukuthi ilizwi likaNkulunkulu lingakhuluma ulutho lilamandla ukuthi lolo lutho lube khona lanxa kade lungekho. Yes, ngeke ngizokhuluma lenqela ulokunye indaba yokholo. Ya ukukholwa maybe sizahlangana lakho phakathi kwesifundo lapho. Ukukholwa into engabambekiyo. Nxa sithi into engabambeke into engekho material ongewayibamba. Yes. Ukuthi nanku alright nanku ukukholwa. Kodwa njengoba sekuchilo yikwethemba ukuthi into le ikhona. Ube lesiqiniselo lanxa ungayiboni futhi ngamehlo. Bathandekayo leli viki safisa ubana sonke singene kuleli viki sinanzelele sifundisise ngale indaba esixoxa ngayo namhlanje
indaba esikhangeleyo elesihloko esikhuluma ngokukholwa kumele sincedakale kakhulu ubana nxa sesizindaba yokukholwa singenzani ubana singabi lokuthandabuza nxa kulokukholwa sikhaya ubana khona lokho kukholwa kutshoni sizazamana sike sijule kancane sidinga ubana ukukholwa kutshoni kuleli iviki ngizafuna asibalele uMagu 8 verse 11 neverse ka12 ithi abafarisi beza baqalisa ukumbuza uJesu bamlinga ngokuthi kabatshengise isibonakaliso esivela ezulwini wakhokha umoya ngamandla wathi kungani isizukulwane lesi sicela isibonakaliso ngiqinisile ngithi kini kakula sibonakaliso esizakuphiwa lesi sizukulwane siyayizindaba indaba le izakithi bathandekayo ngoba indaba yokukholwa kukhanya kuyinto enzima kakhulu abantu ngapha la ngapha ngisho lasesigabeni zezimpilo ezihlukeneyo bayafuna ukubona isibonakaliso yes leli verse esilifala manje sizwa uJesu esithini ngendaba yokukholwa ikakhulu nxa bebuza becela isibonakaliso nxa sikhangile lapha uJesu lapha uqeda ukudlisa abantu labana abangu-7,000 bekhumbula isidlo lesana ababala sabantu abangu-7,000 abangu-7,000 abanika ukudla ethi nxa sefikile lapha abafarisi bambuza ukuthi kathi sitshengise isibonakaliso uJesu lo kade belokhe bembona lapha endaweni kodwa bathi sitshengise isibonakaliso kade lokhe yenza izibonakaliso ukuze bakholwe yes kodwa bathi hayi thina sitshengise isibonakaliso kade isibonakaliso bana babesifuna kambe kulesibonakaliso esidlula ukuvusa kwaLazaro kulesibonakaliso esidlula ukwelatshwa kwaLwanoela abantu abangu10 ababelamalepera so isibonakaliso lapho esasidinga kathi kwakuyisibonakaliso njalo bani nxa singasikhanyela nje ngithathekisa kakhulu impendulo kaJesu njengoba sike sazama ukudefine lapha ukukholwa ngoba uJesu kuthiwa wakhokha umoya wathi yena lesi sizukulwane kungani esicela isibonakaliso ngiqinise ngithi kini kakula sibonakaliso esiza kuphiwa lesi sizukulwane so nxa sizama ukuchasisa indaba yokukholwa so uJesu ayefisa ukuthi akufithizele kibo ukuthi hayi indaba yokukholwa kasonto ukuthi ibambeke njengoba ngeke ngakutsho ukuthi ubone olunye ulutho unkhona uzakholwa hayi ukukholwa kawuhambi njalo ukukholwa yikuthatha njengoba nethile udadewethu uNkulunkulu elizwini la khona lokho akukhulumileyo kwakufanele ukuthi la lokho abakubonileyo kwakwanele ukuthi bakholwe ukuthi lundoda nguye lo kwakhulunywa ngaye ngabaprofeti sebebonile zona lezo zinto kumbe sebezwile ungayisi ukuthi kube lenye into silomela abaqhubele yona athi nanku ukukholwa so ekuqaliseni laphana umlobi uze wafananisa ukukholwa njenge-Wi-Fi ukuthi omunye umuntu wakwathi hayi ukukholwa kufana lani nge-Wi-Fi ongeke uyibone kodwa iyakuconnect ubone sokusenzakala something ngaphi ku gadget yakho angeke uyibambe ukuthi hayi i-Wi-Fi nansi so ukukholwa kunjalo ukuthi kuyasiconnecta kulamandla ukuthi kusiconnecte lo nkulunkulu mina engikuzwa lapha umfundisi uKhumalo akuthintayo ukuthi kuyini vele okunye ababekudinga ukuthi bakwazi ngoJesu akulokunye babe lembhalo babe lempilo kaJesu esefikile so kwakumele baqathanise lezi zinto zombili babone zingenelana umoya oyingcwele wayebatshela ukuthi lo nguye but kulolutho lwalusenzakala enhlizweni zabo ngokwamukela uJesu njengenkosi kule quotation engiyithanda lapha ezasinika impendulo esiyiphiwe ngumlobi eku-Desire of Ages page 406 ithi lapha izibonakaliso lezi kayisikho kwakudingwa ngamaJuda
babengadingi izibonakaliso zangaphandle ukuze zibancedise kodwa abesesithi ababekudinga yilokhu umlo bathe yi-spiritual renovation ukuthi kokwakomoya babedilikile ukukholwa kwabo kwakungamanxiwa so babedinga ukuthi bazuze ukwakhiwa kutsha lekwazi ukuthi ukukholwa mina ngiyakukholwa mfundisi ukuthi akulani lokuthi isibonakaliso senziwe kumbe asenzwanga so esikudingayo okuthiwa yikukholwa yibudlelwano loNkulunkulu. We don't need miracles but uhlupho olukhona ukuthi even esikhathini esiphila kiso silamaKristu akhangelela ukuthi ngingakhuleka kathesi ukuthi umntwana kasithi uJesu kamsilisi ukuze ngikholwe yakubona enza ukuthi but okungenza ngikhuleke ukuthi vele ngiyakholwa so uNkulunkulu kasincedise ngoba sibanenge esingalifundanga ilizwi lakhe sibanenge esingamkholwayo sibanenge esigijima silandela izibonakaliso kodwa ukukholwa singelakho so uJesu akudingayo kithi kakula sibonakaliso esizasiphiwa ngaphandle kokuthi thina samukele lokhu uNkulunkulu asinike khona ngoJesu singaba lokudlelwano loNkulunkulu yisibonakaliso esikhulu esisiphiwe. Ngiyabonga Ntanthe yile indaba othi wena ukukholwa yibudlelwano alabo noNkulunkulu. Yes. Ukhuluma kufika engqondweni zami umntwana esendaweni eyingozi. Kulabantu njengabazethi yeqa kuyethutsha uyise. Uyise athana mntanami udethu sekhona lapha yeqa ngiza kugama. Bathi umntwana wayenza njalo umntwana weqa uyise wamgama okwamenza umntwana weqa ukuthi uvile ubudlelwano lobani loyise wakukholwa ukuthi ubaba engathe ngeqe uzangigama wambamba ezwini lakhe. Ngabe singabanye ababehamba loMose sixotshwa libutho likaFaro ngemuva phambili sikhangelane lolando olunjani olubomvu emaceleni singeke sabaleka kulezi ntaba ezimangalisayo kodwa ilizwi thana yanini phambili. Ukukholwa bekuzasiphatha njani ke lapho? Ngifuna ukuthi ngasa sikhona ngale kuyithi thina kathesi kuyini ongantshela khona nxa sikuzwisise kuhle ukukholwa kwakuzasincedisa ukubana siqhubekele siye phambili ngoba simzwisisa lo othe khona yanini phambili kodwa ngelihlo lomuntu kwakungenza ingqondo ukuthi umlimi athi khona yanini phambili kodwa kulolwandle phela olubomvu. Siyabona indaba yakhona so laphana kwasokudinga khona ukukholwa okuphilayo iconnection lokuthi lo okhulumileyo othe yanini phambili ilizwi lakhe lilamandla ukuthi lisenze sihambe siye phambili. Siyabonga khona umelo ukukhuluma kulokho bengifuna ukuthi ukungezela ngithi kulo umzekeliso weRed Sea ngicabanga ukuthi ukukholwa kakudingi ukuthi sirizine ukuthi sithi kupossible kumbe kakukho kuyenzeka kumbe kakwenzeki ukuthi sime ukuthi siqale sifonta amanzi avuleka. Uyayibona indaba vele ngakwa kuyithi ngendlela esingakholwa ngayo mfundisi sasingeke sasiyafuna ukuqala uNkulunkulu avula amanzi bese sihamba. IsiKristu sethu abanengi bethu sinjalo sifuna ukuqala sibone ukuthi uThixo uyenelisa ukukwenza yini lokho bese si-actor kodwa ukukholwa mfundisi ukuthi ilizwi litshilo so ngizakwenza ngoba lo khiphelelo lizwi ulamandla okukugcwalisa lokho awuthe uyakwenza so yikulithemba ilizwi even kungakabonakali ngikho okusikuphiwe nguHebrews 11 laphana ukuthi yi-substance ngesikhiwa ithe yi-substance when into nxa yi-substance usuyibambile ikhona i-tangible kulobufakazi so kumele ukuthi sithathe uThixo elizwini njengoba etshilo si-acte kilo. Ngakhanya nje mfundisi khona lapha sokusiya ekuthini uJesu yamthemba yini yena lo othi hambani phambili uyamthemba yini sikho sokubela khona ukuthi i-confidence ozahamba ngayo ukuthi
ochiloyo ngiyamthemba yini. Uyawela endaweni yalana yobudlelwano ukumethemba uNkulunkulu isibindi ngalokhu lalo okhulume lawa magama. Awumfundele uMateyu 15 verse 21 kusiya ku28 lo Mark 4 verse 40 zawugcina Samuel. Matthew 15 verse 21. Ithi esuka kuleyo ndawo uJesu waya emangweni waseThire leSidoni. Umfazi ongumKhenani waye kuleyo ndawo wayeza kuye ezokhala esithi, Nkosi, ndodana kaDavida, ake ungihawukele. Indodakazi yami ithwele nzima, ihlutshwa ngamadimoni. uJesu kazange amphendule. Ngakho abafundi bakhe beza kuye bamkhuthaza bathi, Mxotshe, nangu uselokhu ememeza esilandela. Waphendula wathi, Ngathunywa kuphela ezimvini ezilahlekileyo zako-Israyeli. Owesifazana lo weza waguqa phambi kwakhe wathi, Nkosi, ake ungisize. Waphendula uJesu wathi, kakulunganga ukuthatha isinkwa sabantwana usiphosele izinja. Owesifazana wathi, Yebo Nkosi, angithi izinja ziyayidla imvuthu eziwa etafuleni yabaninizo. uJesu waphendula wathi, Nkosazana, ulokukholwa okukhulu, isicelo sakho sesamukelwe. Indodakazi yakhe yahle yasila ngaleso sikhathi. Siyabona indaba le bathandekayo. Sizaqathanisa ukuthi lo muntu lo wayengahambi lo Jesu. Lo muntu uthiwa wezizwe. Sibe sikhangela ababehamba lo Jesu Mark 4 verse 40 ukuthi bona olabokholo lumi njani. Asike siqaleni bese sikhangela ke sesiqathanisa indlela esithola ngokholo lwabafundi lokholo lalo umama. Okay. uJesu wayengemuva ezilalele emendlalweni obuthakathaka. Abafundi bamvusa bathi, Awu mfundisi, kawunaki yini nxa sigalula? Waphakama wawukhuza umoya wathi emagagasini, Thulani lithi cwaka. Ngakho umoya wadeda kwasekuthula cwaka. Wathi kubafundi bakhe, Kungani lisesaba kangaka? Lilokhu lingakholwa na? Nanku umbuzo, kungani lisesaba kangaka? Lilokhu lingakholwa na? Asike siqathaniseni laba izigaba zabantu ababili. Umama obengahlali uJesu Kristu. Kodwa ukhanya lokukholwa thize okulenkani. Laba bavele behamba asebembonile izinto eziningi. Kuyini esikufundayo ngendlela uJesu achaza ngayo ukukholwa kwabafundi bakhe lokholo kamama lo? Abafundi bakaJesu umfundisi babehamba lo Jesu. Imihla lamalanga babembona uJesu eyenza izimangalo. Amanzi ekhana ngale eyenziwa edilini lasekhana eyenziwa yini babekhona. uJesu ekhipha amadimoni babekhona. Namhlanje sibe phakathi kwesiphepho. Bayathandabuza ukuthi hamba uJesu lo ulele phela thina siphakathi kwenkinga engaka. Athi Jesu awunakisi sifa na. So nikubise kithi thina amaKristu namhlanje. Silenkambo silo Jesu. Kodwa uJesu siyamdawuda. Sesidlule ngabezizweni. Bakwazi umthemba. Kodwa thina sihamba la imihla lamalanga onosule history lo Jesu. Awazi nxa sebecha ama testimony songede yesidlo. Abonke abantu ababo. Kodwa ukuthi ukholwa kwabo nxa ungafika lapho kunyikinywa khona so sesimthandabuza. Uyazi ubongani ungikhumbuza into engengayifuni ukuthi uNkulunkulu wethu esimkholwayo bongani. Real. Uyaphila. Ungabona sisesaba. Kuthi ukuthi uNkulunkulu wethu kakho real. Uyabona ukuthi umama lo ukukholwa kamama lo wayekwazi ukuthi uNkulunkulu nguye yedwa. 1 olamandla, 2 ozwelayo, 3 othandayo.
wayekwazi ukuthi akulamanye amandla ngaphandle kwamandla kalwe ngiphambi kwakhe. Yikho umbone ephikelele. Kuthiwa wathi esithi nisiza, uJesu wazithulela. Abafundi bathi umxoji wayesiya kuJesu. uJesu wathi hayi vele andandanga wena la. Mina landi izinto ezilahlekileyo zawo-Israyeli. Mina vele kanyahle ngibe discouraged. Nganya limala. But umama lo wayekwazi wayelobufakazi bokuthi lindoda le akulo kuyavela khona amandla nosizo ngaphandle kwakhe yedwa. So wayengaya ngaphi nxa wayesetshele ngendlela wayenja abe sebuyela mfundisi uJesu abe sesithi akulunganga ukuthi nithathe ukudla kwabantwana nguphi izinja. Still kabuyele emuva uthi lezinja uvuma angayinja uthi lezi nje ziyadopinga. So sibona ukukholwa kuyikwamukela uNkulunkulu ukuthi nguye yedwa. Alright kakhulu. I think the point khonapho nguye yedwa mfundisi ngoba okwenza sithandabuze ukuthi sicabanga ukuthi kulezinye indawo kulosizo. Yikho simthiya uNkulunkulu siyezama ukuzuza amanzi, siyezama ukuzuza okunye, sizama ukuzuza okunye. Kodwa umama lo ukukholwa kwakusithi nguwe wedwa. So uJesu waselubona uJesu wabona vele lo uyangazi ukuthi yimi uNkulunkulu. Ngaphandle kwami kakho umuntu. So yikho ukukholwa ngubona lapha. Uzibuza wona ukuthi yena uNkulunkulu uyasazi yini? Uyalazi ukuthi ukholo. uJohana ngo2 verse 23 to 25 uthini? Uyalazi yini ukholo lwethu? Actually maybe sisiya khona lapho mfundisi. Nanzelela ukuthi uJesu yikho waqaphela kangaka ukholo lolo kazanga alu ignore. Ngoba lwalukulukhulu ngempela lumangalisa. Ngoba likhumbula ukuthi umama lo wayengahambanga lo Jesu. Singathi wayengela nkambo lo Jesu ngokugudlana laye. But wayezwile. Mhlawumbe kumbe wayebonile wayezwile ngali indoda. So yikho sizama ukufithiza ngoba ukukholwa yikuba lesiqiniselo ubambe ugakadlele ube leqiniso ngalokho okukhulunyiweyo la ngalokho okuzwileyo ungakubona ngezakho izandla. Siyabona indaba ngakho. Then i-challenge ngiyethuka ngabafundi la ivesi ayifundileyo ngoba bafundi verse 41 khona lapha kuthiwa khona esekhulume lokho wathi umoya kawuthuli. Umakho lapha ku verse 41 uthi basebebuzana ukuthi kanti ungubani lo kambe aze alalelo ngumoya lamagaga. Ngiyazibuza ukuthi benaye umama uyabona bona sebebuza ukuthi ungubani kodwa behamba laye. Omunye umuntu wakhuluma ukuthi ukulahleka okukhulu greatest lostness ikulahleka okule religious appearance. Ukuthi umuntu uyabe surrounded ngezinto ezingcwele kodwa elahlekile. So anona abantu laba babe lo Jesu behamba la but bayabuza ubani lo. So amandla akhe kuthi uthi babe wafake kwenye level bengacabangela ukuthi angase phasa lokho abakucabangayo ukuthulisa isiphepho. Bengakucabanga ngaleyo ndlela. Kakhulu umfundisi ukhumala uthi into eqhakathekileyo. So kuthi ukuthi basala kwayikho kusithi dlwe ukuthi hayi lo nguye umdali ulamandla phezulu kwendalo. Beyibona indaba. So kuthi uJesu engcenye behamba laye insuku zonke babemcabanga ukuthi hayi ngomunye wabaprofeti olodumo mhlawumbe. But uJesu wavela ukuthi unguNkulunkulu. Khangela uyayibona le even Centurion eluLuke chapter 7 kule isifundo sokukholwa esimangalisayo lapha. Kuthiwa uJesu undodalwane esethe i70 yami yakhula. uJesu esesithi uzakuya. Wasesithi hayi mina ngiyindoda ekhomandayo. Ngathi hlala phansi indoda yahlala phansi. Wena khuluma ilizwi. Yazi ukuthi indoda liyana yayithatha uJesu imbisela ku creation. Ukuthi zwana wena wathi izinto zonke sizibona wakhuluma ilizwi lakho lazenza zaba khona. So creator wena ungakhuluma impilo isisebenzi sami siyasiza. So
ukukholwa yikuvuma yikwamukela ukuthi uNkulunkulu nguNkulunkulu nguyodala izinto zonke nguye futhi olawula izinto zonke khonapha nxa ukhangela indaba kaJohn uMbhaphathizi John uMbhaphathizi phela ungananzelela sesentolongweni uyathuma izisebenza abafundi bakhe uthi hambani kuJesu bethi bebevela kuJesu uthi kathi uJesu amanje umbuzo uthi kathi nguye yini kumbe silokhe kumele silinde lo muntu so ukukholwa kwethu kuyamquestion uJesu kulokhu umbuzo uJesu uthi kambe Jesu nguye yini manje senzeni bathandekayo senzeni ngenhlanyelo lokuthandabuza senzeni ikakhulu ukuthandabuza esimilo sakhe kumbe ukuthandabuza ilizwi lakhe njalo lokho ukwakutsho ukuthi ukumbamba ngalokho ukuthi senzeni lezi mfundisi uhluphe kunende ubona lapha ukuthinta lokho kuJohn chapter 12 ukuthintile kuthiwa uJesu vele bathi bebona imangaliso bakholwe elizwini lakhe but uJesu kuthiwa akazange azihluphe ngabo ngoba wayeyazi ingqondo yomuntu munye ngamunye like labuza umbuzo ukuthi kambe uJesu uyakwazi ukuthi ukukholwa kambe ivini sisikhuleka silandela imimangaliso singani sidinga uJesu vele siyamkholwa yini uyakhumbula kuJohn chapter 6 mfundisi ukuthi uJesu kuthiwa babemdinge eqeda ukuperform miracle yani kuba fitanta kuthiwa bamdinga phansi phezulu uJesu eseretire wakwenye indawo ekuseni abafundi semnje ukuthi abantu bakudinga wababuza ukuthi lingidinga ngoba lifuna mina kumbe lifuna isinkweni lipersonizo so kwesinye isikhathi mfundisi uJesu simlandelela izizathu ezingayisizo uyananzelela vele lemthandazo esikhulekayo ukuthi ayisoyokukholwa uJesu asoyokufuna uNkulunkulu imthandazo yokufuna izinto kakhulu esingaziphiwa nguNkulunkulu kodwa uNkulunkulu akade kudinga ikosithe ukukholwa yikuba lobudlelwano whether inkosi iphiwe kumbe kasiphiwa whether umntwana usilisiwe kumbe kasiliswanga whether imoto ithengiwe kumbe kayithengwanga kumbe so uNkulunkulu ukukholwa kawulawulwa yizehlakalo kuyi-principle kwini Khumalo kuyi-principle isimiso yes akulawulwa ukuthi umumu unjani kubuzwa namhla kubuhlungu kumbe kuzwe ngiyake ngizwe ukukholwa lokhuyana okungani yimizwa bayakuzo sesithi hey ecamp meeting ngabe uJesu ufikile lapha naye bengihamba imizwa lena bazalana ayisikho ukukholwa so ukukholwa kuyikuba lenkambo loNkulunkulu umazi ukuthi uNkulunkulu futhi wenelisa ukwenza loba yini ngizafisa bona singene kabanzi ngendaba yemizwa ngokukholwa kodwa singakangene kuyo asike sikhangele uMark 9:24 ukuthi usincedisa njani ukuthandabuza just that one bese singena kumizwa lindawo iqhakathekile yemizwa kakhulu Mark 9:24 yes ithi masinyane uyise womfana wamemeza wathi ngiyakholwa ake ungisize ngehlule ukungakholwa kwami kufake kahle uthi ake ungisize ngehlele njani ungakholwa kwami indaba yokuthandabuza ngibona siyadinga bana ukuze singathandabuzi sicele sikhule kanti ivike liphelileyo besivike sifunda ngomthandazo okunye uqatheke ngomthandazo yokukholwa ngisize Nkosi kunganjani ukungakholwa ngendlela akukho emandleni ami ukukholwa ngapha bana ngicele amandla kaNkulunkulu ngifuna sigijime kumizwa masinyane ke akusifundele uMateyu 17:20 sizwe ukuthi sifundane ngoba nhlezi zami ngizizwa kodwa ukhuluma ngakho abantu besithi ngizwa kusithi emzimbeni wami ukukholwa kuhamba ngokuzwa ngisithi akusibalele waphendula wathi ngoba ukholo lwenu luncinyane ngilitshela iqiniso ukuthi nxa lingaba lokukholwa loba kukuncinyane njengentanga yemustard lingathi entabeni le suduluka lapha uye laphayana izasuduluka kakukho kini okungasoze kwenzeke verse 20 kuyini esikuthola lapha ngokholo kuyini esithola lapha ngalo umfanekiso Jesu akhuluma ngawo maqondana lokholo olungange mustard seed kuyini esikuthola ngakho lokho
indaba yokholo umfundisi nxa sikhangela abafundi basebehlule ukukhipha amadimoni umfana wabuyela Jesu phela sehlulekile indaba uJesu ebanika umsebenzi lo mbona ngani wayekhangela ukuthi sebehambe lamuso mhlawumbe ukholo lwabo solukhulile kodwa nxa ebakhangele uthi haya kulakholo kodwa nxa lingaba lokholo olungange mustard seed kutsho ukuthi abantu laba bengela kholo because umfundisi imoti engathi empty ucabanga ukuthi uyayistart ihambe haya nxa kungaba le fuel encane ngalayitha but manje nxa siyibisela lapha uyabona uJesu takula kholo lapha angcono sithi nawuthanda lomcabango nxa ule fuel encane ingaduma uthi angcono sifake ukholo oluncane xa singaba lokholo oluncane bafundisi bami ngingasukumisa nje le ndaba nxa ngukhangele mina ngibona kuyi-challenge. So kuqakatheke kangakanani ukholo nxa kufaniswa mustard seed? Sinanzelela ukuthi intanga le i-mustard incane ebuncaneni bayo ukuze ikhule ibe isihlahla esikhulu ungafunda uMateyu 13:31 laphana ukhuluma lo 32 uthi lanxa incinyane kule ntanga yezihlahla kodwa ithi ingakhula ibe isihlahla esikhulu kulazo zonke izinyoni zezulu zibuye zithole ukuphumula ezingatsheni zaso. So ukuxhuma kwayo ukuxhuma kwayo emhlabathini ovundileyo ukuxhuma kwayo ithole konke yenza ukuthi ikhule. So ukukholwa kwethu nxa umoya kaNkulunkulu siphile ngoba sakubona phambili ukuthi uyisipho ukukholwa isipho esivela kuNkulunkulu thina bese siresponda sesivuma intando kaNkulunkulu ngoba sikufundile ukuthi ukukholwa akumelanga kube lemumo kumele sivume ukuthi whatever esidlula kikho ukukholwa iprinciple yokuthemba uNkulunkulu ukuthi nguye onguNkulunkulu. So kusitsho ukuthi khona lokho kuzasincedisike ukuthi ukukholwa kwethu ukhule. Siyabona indaba ngikhona. So yikho ukuqhakatheka ke kokukholwa ngoba kumele kukhule kungahlali kukuncane ngoba nxa sokukhulile kuzenza umahluko ngendlela esiziphatha ngayo la ngendlela esihlangana layo lemumo yonke esihlangana layo empilweni. Siyabonga. Kanti ke uRoma 12:3 laphana sesibone ukuthi kuMateyu 13:31-32 ukholo kumele njani kumele lukhule ukholo kumele lwenjani lamandla. Kanti uRoma 12:3 uthini ukholo kumele lube njani? Kwakhuluma ngokuthena nxa kukuncane kuyadumisa imoti ifuel encane. kuRoma ke uyichaza njani indaba yokholo ukufanga iphi indlela? Uthi ngoba ngomusa enguphiweyo ngithi kini lonke lingacabangi ngokuzazisa kakhulu ukwedlula okufaneleyo kodwa lizicabangele ngokuqonda ngokuhambelana lesilinganiso sokukholwa uNkulunkulu aliphe khona. Ngithanda leli balethi ngesilinganiso sokukholwa umuntu manjani aliphe khona. Sikuzwa usithini? Sikuzwa sikusithi ukukholwa kakuveli emuntwini. Akulalutho esingalwenza siluhlanganise lokhu lalokhu livuke senilokukholwa. Kodwa kuthi ukukholwa sikuphiwa nguNkulunkulu. Ungafunda abaseFesu 2:8 la. Ngicela ukuhle ngiyifunde siyihlanganise. Ithi ngoba ngomusa lisindisiwe ngokukholwa njalo lokhu akuveli kini kuyisipho sikaNkulunkulu. Mina ngikuzwisisa kanje mfundisi. Lapha umfundisi ukhulume ngendaba ye-mustard seed. I-mustard seed ingafakwa emhlabathini. Ngokwayo yona ayingeke igerminate. Ayiphumi, ayimili. Kodwa oku-mustard seed yi-life principle. Kulempilo efakwe nguNkulunkulu. Yiyo eyenza kumile. uNkulunkulu abese
khulisa anti asiboni lokuthi kukhuleni kodwa kuyahlatshwa lilanga kuthelele ukuthini kukhule so ngibona ukuthi lumfanekiso ukhuluma ngokukholwa emuntwini ukuthi umoya oyingcwele uNkulunkulu nguye oyihlanyelayo into yokukholwa njani umoya oyingcwele uyakutshengisa uJesu lethembe likhona ekusindisweni ukuthi wena uyafa kodwa isiphephelo nasi so uNkulunkulu emuntwini wonke khonokho umoya oyingcwele uyakwenza so kuba sokusiya emuntwini ukuthi yena uresponda njani kulokhu uNkulunkulu akuvezayo akuletha kuye ukwamukela njani yikho akutsho ukuthi uNkulunkulu okwenzayo lokho kimi ayisikho komuntu yikho ngelamuntu okumele ahambe eziqakisa ukuthi yena uyakholwa kumbe wenza ungafunda uHebrews 12 uverse 1 lo 2 uthi sigijime sikhangele kuJesu umqalisi yayibona indaba okukholwa so uJesu nguye oqala indaba yokukholwa emuntwini nguye ofaka impilo yakomoya kodwa kuyazenza yini kodwa kakuzenzi kumele senze ukuthi kukhula kumele kuhlakulele ikade kuhlakulele kuhlakulele ngokubala iBhayibheli kuhlakulele ngokukhuleka into eziqhakathekile sasifunda emavikini adlule uJeremiah 31 verse 3 khumalo usifundisani ngokholo senze ubana ukholo ayisomizwa uyahlakulela kumele uexercise ngesilungu okuphile ukulungiselele iverse lami lapho yokucina uJeremiah 31 verse 3 kulesi sigaba verse 3 okay actually ugcizelela lokho ebesixoxa ngakho khathesi ukuthi uNkulunkulu uthi ngikuthandile ngothando longapheliyo ngikuhole ngesisa esikhulu so ukuthi uNkulunkulu nguye osiholayo esiholela ekulungeni so njengoba sikuvezile ukuthi uNkulunkulu uyaqala indaba yokukholwa sokusiya ngokuthi umuntu uresponda njani so umuntu angavuma intando kaNkulunkulu uNkulunkulu usekuhlakulela ukukholwa lokho so ukuze uNkulunkulu akunike lesi sipho kulokwenza futhi la ngobudlelwane so ubudlelwane lokho kumele buqhubeke kanjani bukhula aso once off thing but kumele kuqhubeke ubudlelwane lokho bukhula ukwenzela ukuthi lokukholwa lokho kuhlakulelwe kukhule ukukholwa lokho kuqine kume kube into eqinileyo engaphi emuntwini angeke ngikhangele uHebrews 11 verse 1 sike sibuyele emuva ithini kanje manini sifunde lapha mfundisi sibala le Hebrews 11 verse 1 ufuna sike siziphendula ukuthi kanti kathesi la kuyini engithembele ukukuthola lamuhla kodwa engingakakuboni ikakhulu ngevesi azayibala lapha iyifundisana ngokukholwa ithi Hebrews 11 verse 1 ukukholwa yikuba leqiniso lalokho esikulindeleyo njalo kuqinisekile ngalokho esingakuboniyo ilokhu ibuye lapha emuva lapha esidlule njani esidlule khona okuqinisa kathesi ngumbuzo omo personal ungasibone ungaba lokufakazi yini maqondana lokholo kungqoqeselayo kathesi osowakubona empilweni for example engiphosa kungisondeze eduzane ngama 1981 eBhingane ngisanda ukuqhatsha uParks and Wildlife ongugame warden uyanika imali yakhe ngisasemusha uthi ngimthela impahla zakhe sifika eDethi main station laphana siyanatha amanzi ngabe ngikhohle ibhathi kwapha ngananze uthi ibhathi likhohle eDethi sense main camp about 30 kilometers away from a station ku public area cela udriver ngicela ke sigijime sefika ngaphi eDethi ngale ukuze ngithathe ibhathi lami driver wathi no soku late
ngakhathaza ukuthi imali yabantu zayithatha ngaphi le license yami yayikhona phaya ngithini ngafisa ukuthi nganyawokha ngenyanga kodwa ngesawuthi zadliwa izilwane finally ngangena ekamelweni ngaguqa ngakhuleka ukuthandaza wami lokho ngikhumbula namhlanje bana uNkulunkulu ngikhohle ibhashi endaweni enje okulabantu bonke abadlulayo ngicela uligcine ngiqeda ukutsho njalo ngicela uligcine ngathi nyawonga uNkulunkulu uzangigcinela ngalobo busuku ngalala sana nomntwana omncane nokusuka kuleyo ndawo kazange sisuke ekuseni kakhulu sasuka ngama 9-10 khonapho safika sokusiya ku-11 xa sifika kule ndawo ngabona nantani ibhashi laphana lokhu likhona ngasetsha phakathi kwebhashi ngabona ilicense ikhona imali yabantu ikhona uNkulunkulu uyaphathisa ungakhuleka ngokukholwa labo benza ukuthi ngilethe nje omunye umzekeliso engangakuzwa experience abanayo indaba yokukholwa angazi bana ukukhona umunye lokunye uverse 3 simuzwa esethini kungenxa yani kumele samukele ubukhona bukaNkulunkulu ngokukholwa uverse 3 uthi ngokukholwa siyezwisisa ukuthi izulu lomhlaba kwadalwa ngokulaya kukaNkulunkulu ngoba okubonakalayo kakwenziwanga ngalokho okwakubonakala. Verse 3. Yes. Simuzwe sithini ngokukholwa kuNkulunkulu. Abantu abaningi balokuthandabuza ifena uNkulunkulu ukhona na kanti uverse 3 usichasela kanjani? Uverse 3 yasincedisa ukuthi nxa sikhangela indalo yona ngokwayo khona kodwa kumele kukuncedise ukuthi ukholwe ukuthi kuloNkulunkulu. Alright. La nxa ukubona indalo ukubona ngoba nxa ikhuluma ukuthi ngelizwi kwadalwa kumele sikukholwe ukuthi ngeqiniso lokho kufakazwa liBhayibheli kunjani kuliqiniso ukuthi kwadalwa ngani ngelizwi likaNkulunkulu indlela uNkulunkulu adala ngayo umhlaba ungakhangela imvelo yona ngokwayo ukhangela ilanga ukhangela izinkanyezi konke lokho kuyakuvezela vele ukuthi ukhona owakudalayo lo akuvelanga emandleni omuntu so kuyasincedisa ukuthi ukukholwa kwethu kukhule njalo kuqine kulo owadalayo. Kuyuphuphe ukuthi ukhangela izihlahla ubona zazivelela kanti manxa ngikhangela imbodlela lenye ibona ukuthi kulo muntu kanjani oyenzayo angithi siyabonga kanti ufuna ukuthi nobe ngifuna ukungezelela mfundisi ukuthi khona ukuthi izinto ezibonwayo lezi sizibonayo zadalwa ngezinto ezingabonwayo kusitsho ukuthi uNkulunkulu ulamandla ilizwi lakhe lilamandla okufoma izinto akakhuluma izinto ziba khona so ngoba uPsalms 33 ngiyamthanda ungafunda uverse 6 kusiya ku9 uthi he spoke and it was wakhuluma izinto zama zabakhona so khonokho kuyasincedisa ukukholwa ukuthi kasidependi emuntwini ongehluleka so nguNkulunkulu olamandla aphakemeyo aphezulu. Ngawethu amazwi iverse 6 singayitoleka siyithini eHebrews chapter 11 ithi lapha kungela kukholwa akweneliseki ukumthokozisa uNkulunkulu ngoba oza kuNkulunkulu kumele akholwe ukuthi ukhona lokuthi uyabanika umvuzo labo abamdinga ngobuqotho. Ngawethu amazwi kuyini sifuna dababani kule indaba? Mina ngikuzwayo lapha mfundisi ukuthi kwesinye isikhathi sesike sakhuleka kodwa singakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uyenelisa. Ukhuleke uzwe ulokhu lomthwalo ukhuleke uze ucabanga ukwenza elinye icebo ngoba okusilelayo yikuthi mina kangivumi kangamukela ukuthi uNkulunkulu ukhona loba ngisebunzimeni mfundisi Khumalo ngehluleke ukukwamukela ukuthi uNkulunkulu ukhona anti lizwi litsho njalo lithe lina nxa lisemlilweni ngizabe ngikhona bekune esikutsho so kwesinye isikhathi sisilele kuthatheni uNkulunkulu
kulokho akukhulumileyo. Sicabanga ukuthi nxa sensehlupheni kaboni, ngingedwa, ngiyacwila, ngiyehluleka. So ivesi le yasichallenge mfundisi ukuthi vele singakayi kuNkulunkulu kumele sifuqwe ukuthi siyakholwa, siyakubamba, siyakuthemba ukuthi ukhona. Okunye khonapho I think okusumele kusincedise, I think ichapter leyi isingivezele izibonelo zokukholwa. Ukhangele amadoda akholwayo. Actually chapter 12 verse 1 laphana uthi njengoba sihanqwele ixuku elikhulu elobufakazi, so asilahleni konke okusivimbelayo isono bese sigijima sikhangele kuJesu. So uPaul lapho uthi kule xuku labofakazi labantu abahambe loNkulunkulu ngokukholwa babamba imibuso benza konke. So ungabuyela kuHebrews chapter 11 ukhangele amadoda lamaqhawe okukholwa lawo. Khathesi thina esiphila namhlanje kuyasincedisa ukuthi ukukholwa kwethu lathi kuqine kume ngoba bakhona abahambela inkambo ngokukholwa bebambelele futhi kubani kuNkulunkulu bezithemba lezi zithembiso balala bekwazi ukuthi zizacwaliseka. Kulezi zitsho ezimbili ezintathu esingazitsho ukuqinisa lo muntu lokukholwa kuntengantengayo usukuchilo kunye kwangikhona kungaba khona okunye futhi esingancisa ngakho ukuthi hayi ukuze lokho kukhula kuqine uzungathanda uzukho wakho kuyini umuntu angakwenza. Okunye mfundisi lapho ungezela lokho kutsho umfundisi ukuthi umuntu kumele azwisise ukuthi azakholwe kumele alizwe ilizwi likaNkulunkulu. So kalifunde ukuze ngoba ukukholwa kuza ngokuzwa njalo kumele sicela uNkulunkulu akhulise ukukholwa njengoba sithe izinto kazizikhuleli izihlahla kazizikhuleli kufanele sicela uNkulunkulu akugrowe njalo nxa umoya oyingcwele esincedisa esitshengisa indlela efuna ukusitshengisa uJesu kumele samukele ukudonsa kukamoya oyingcwele kukanti kumele sikhumbule izikhathi zonke ukuthi ukukholwa somizwa kodwa kuyinto ebambekayo eyindlela yokuphila sisazi ukuthi uNkulunkulu uyikho konke. Siyabonga mbona lokhu kuyasiphilisa ukhona okwengeza kulokho. Mina ngikhangele lapha indaba yokuthi umuntu ezinanzelele ukuthi ekukholweni uyasilela. Okunye mhlawumbe okusenza vele sihlale sithandabuza umlimi ukuthi asizinanzelele ukuthi siyasilela. Kumele ngizibone ngize ngikhuleke ngithi mlimo ngicela uncede ungakholwa kwakho lokho ngilakho ungikhiphe ungakholweni lokho mlimo yikho uzasinceda ubana sisukume siqinisane njalo labantu kubana sibe lobudlelwano obuhle nomlimi. Ufuna sike sesikhangele ukholo kuHebrews chapter 11 olamadoda amaningi aba lokukholwa kumangalisayo abayizibonelo kanti ukholo kaJesu ngolwenjani. Nxa ngikhangela uSamuel 40 verse 12 akusibalele ithi lokho kufuna ukubekezela okuqinileyo kwabangcwele abagcina imilayo kaNkulunkulu baqhubeke bethembekile kuJesu. Okay, bethembele kubani? kuJesu. Beqhubeke ukutshoni ukuthi umuntu abe lokukholwa ukholo lukaJesu kutshoni? Nxa sikhangela singasebenzisa i-contextual meaning ukuthi umutsho like incazelo yombuzo lo sikhangela ku-verse leyi esiyiphiweyo ngoba yona i-linked ixhumane le-patience le-obedience of the saints. So ukukholwa kukaJesu nxa ngikukhangele mina ngikhangela ukuthemba okunganyikinyekiyo njalo okulwe obedience phakathi. Ukukholwa kukaJesu kumele ukuthi kube unwavering trust nxa ngakubeka ngesikhiwa. I-trust liyana ele obedience futhi phakathi because lokhu kudinga ukubekezela kwabangcwele abakholwa abalokukholwa begcina imithetho njalo bekholwa kubani belokukholwa kukaJesu. So ukukholwa kukaJesu kulokuzinikela lokuzidela at the same time kule obedience kulokulalela phakathi okuthi ukuthi nxa kule obedience phakathi kuthi ukuthi intando yakho uNkulunkulu
kayinjani kayenziwe. So yikho sikubona kuJesu ukuthi kakungayi ngeyami intando kuye ngeyakho intando. So sikuthola ukubani kuye uJesu even noma wayekhuleka eGetsemane lapha ukuthi hayi uNkulunkulu inkomithole kayidlule kodwa kungayi njengoba mina ngithanda kube wena unjani uthanda. So ukukholwa kukaJesu emaKristwini kumele kube njalo, simthembe ngokupheleleyo at the same time sithi obey iwili yakhe. So yi contextual meaning engiyibona kuSambulo ngoba ikhangela kakhulu ensukwini zokucina nxa sekuzaba khona uhlupho lolwani lwesilo. So kuzavuma ukuthi hayi uNkulunkulu nxa kuyikufa kakufiwe, nxa kuyikuphila kakuphilwe. So yikho ukukholwa kukaJesu. Uyazi ukuthi mina ngizwe ukuthi mayimfundisi Khumalo kuthi ukuthi ukukholwa kakuchili uNkulunkulu ingalo. Kakhulu. Ukukholwa kakuyizifunele yami intando. Ukukholwa yikuthi Nkosi umumo nanku mina ngicela lokho kodwa kulokho oza kuletha akungabi intando yami ngoba mina ikusasa angiyifundi kangiyazi. So ukukholwa so ukukholwa kukaJesu yilokhani ukuvuma intando kaMlimi senziwa singamguqulanga uNkulunkulu kumbe singazamanga umguqula. Ngicabanga ukuthi okwethu kwensukwini zokucina mfundisi ngokokuchila umlimi ingalo kokuthi umlimi kalethe izinto ngesikhathi sethu la ngendlela yethu. Ungafunda ibhuku elithi prayer likhuluma ngokuthi ukukholwa yikuvuma mfundisi Khumalo ukuthi uNkulunkulu nguye owazi ngcono okusilungeleyo. Kakhulu. Kumele sihambise izicelo zethu sisale simphile indawo yokuthi abe nguNkulunkulu. Allow izehlakalo. Athi ukuthi ungiphani futhi isikhathi bani. Osokusilimaze kakhulu njengamaKristu sabona uNkulunkulu kaphendula ukuthi sihamba sifuna ukuba ngoNkulunkulu thina kwenziwe yethu intando ngesethu isikhathi la ngendlela yethu. So yikho izikhathi eziningi sisephuka emoyeni sicabanga ukuthi uNkulunkulu kaphendula. uNkulunkulu akulamthandazo oqinisile ngasoza uphendule. Umthandazo wonke omvumayo umnika indawo njengoNkulunkulu uyawuphendula njalo usinika lokho kanye okusilungeleyo. So kasi-approacheni uNkulunkulu ngokukholwa kukaJesu okuvuma ukuthi hayikhona yami intando kodwa eyakho. Itsho njalo uma ungikhumbuza indaba kaEsther. uEsther uthi siyabona inkosi wayekwazi ukuthi inkosi ayiphuma ukuyabona anytime kodwa uthi noma ngizafa ikufa ngihamba nje ngiyembona inkosi nxa uNkulunkulu ngadecide ukumbulala izambulala nxa ngadecide ukuthi izaphila. So ngibona kuyithi esime ku situation la ngibona thina nxa sisiya kuNkulunkulu intando kaMlimi yomele yenzakala. Singathatha uNkulunkulu ukuthi simtshele thina ama requested bese sithi uNkulunkulu sukuma khona pha mina enzohlala mbe uNkulunkulu uhambe ngale bese ngikhuluma ke mina engifuna ukuthi wenzakala. So umlimi kumele ehlale ngumlimi. Ngibise emuva kancane nxa sikhale bandla leSabatha lokuzwisisa ngodaba lokulungisiswa ngokukholwa yabona indaba. Yes, ngama 1890s ukholo lodaba lwengilosi ezintathu kwaba yinto phose yinye andithi ndawonye. Kodwa ngesikhathi esilandelayo kwaqala abana kuphakanyiswe umthetho ukwedlula ini ivangeli. Ku-Sacred Messages book 3 page 172 umlobi lapha usincedisa njani ukuzwisa indaba ngokucacileyo ngokuyibeka endaweni yayo indaba yokukholwa lo mthetho ngoba umthetho wasuphakama ukwedlula yini ivangeli. Esikuzwisa ukuthi ukukholwa kukaJesu kumbe ukukholwa kuthatha uJesu aphile enhlizweni yomuntu. So uJesu nguye olivangeli. So ungaqala ngevangeli, ungaqala ngoJesu. Umthetho sokulula ukubana ugcinwe. So akumelanga ukuthi nxa sikhuluma le ndaba siqale ngomthetho. Umthetho ngokabani kanti? NgokaJesu. Ngoba singaqala ngomthetho abantu bevele bengamnikazi womthetho kuzabanzima kuzakhanya ngani
isiKristu indaba ngani sinjani sisilobunzima kodwa abantu bangaqala ngevangeli elisindisayo ivangeli nguJesu elenge emthini igazi lichitheka umuntu ekhola ukuthi sengihlanjululiwe ngokukhangela kuJesu sekulula ke ukuthi umthetho ugcine ngoba usudale ubudlelwano lomnikazi wani kumbe singathi thina njengoba sikhuluma ngolungisiswa ngokukholwa yes singathi thina umthetho usigwebele ukuthi kumele siye kufa uJesu wabuya wazosilungisisa ngokufa kwakhe esiphambanweni yes then sesifumana njani ukusinda ebuhlungwini ekulahlweni angithi yes ukhona omunye lapha bengifisa ubana ngithi mina abathandekayo emva ubana sesibone isibonelo esiqhakathekileyo indawo zokukholwa uHebrews 11 wasitshengisa amadoda okukholwa amakhulu kakhulu lento ezimangisa abazenzayo zokukholwa kodwa kusifundo salamhlanje sifunda kakhulu ukuthi phezu kwezibonelo zonke isibonelo esiphakemeyo okudlula zonke nguJesu Kristu ukukholwa kwakhe nxa simbona kuMateyu 26:36-41 eGetsemane intando kaBaba kanjani ayenziwe kodwa ngiqayele kukhumalo amazwi amafitshane ongawatsho usiqinise ukukholweni ngilandele sisecina kudade ngapha mina engakutsho sosikhulekela kubalaleli yikubana ngokukholwa konke kuyenzeka ekuphileni kwethu ngoba lo sindiso sisindiswa ngokukholwa kanti lezulu esilikhangeleleyo kumele silamukele ngokukholwa ukuthi umlimo njengokwesethembiso sakhe simele izulu elinjani elitsha lomhlaba omutsha so khona lokho kumele sikwamukele ngani ngokukholwa ukuthi likhona izulu lapho uNkulunkulu ahleli khona lapha azakuza khona azosithatha amen ya mina amazwi okugcina abalaleli abathandekayo engifuna ukushila wona ubana ukukholwa kuyinto eqhakathekileyo empilweni yoKristu asibambeleni uKristu sesiba lokukholwa okwakulo Kristu ngoba uma eBheri uchilo kubana lo ongela ukukholwa akayi kunjani umthokozisa ubana sithokozisa umlimo asibeni lokukholwa sikhale imihla lamalanga sithi umlimo uncedisa ukungakholwa kwethu amen elakho lokucina kusisikhulekela siyabonga balaleli uNkulunkulu kasicelena sinike ukukholwa okuncane okungange mustard seed lokho kukholwa kuzakwenza simthembe lanxa sisemumweni esingayizwisisiyo ukuthi imi njani futhi iphetheni kodwa sizamthemba uNkulunkulu njalo ukukholwa okuncane okunjalo kuzakwenza sivume ukuthi uNkulunkulu uzasinika konke okusilungeleyo so umlimi kasincedise simthathele izwini simlalele kuyikho ukukholwa okuqotho asicimezeni sikhulekeni baba wethu oyingcwele othandekayo khona ekhaya ezilwini siza ukungakholwa kwethu amen sicela usiphe okuncane so okungange mustard seed khonokho ukukholwa kuzasincedisa uku-acknowledge wena njengoNkulunkulu olawula izinto zonke ngaphansi kwelanga vuma sinikele impilo zethu lenhliziyo zethu ngakuwe sikuvumele ulawule izehlakalo zempilo zethu ilizwi lakho lilezithembiso ezingasoze ziphuthe vuma sizikholwe sizithembe singazithandabuzi ngitsho kancane khona lokho kuzasincedisa sinike ukukholwa kukaJesu okulalelayo okuvume yakhe intando kuphela ekucineni kwesikhathi ngokukholwa kukaJesu sibe khona ebukhosini ngoJesu inkosi amen amen